bahan obat batuk. Yang ini gue ambil contoh dari obat batuk Helbacop ya. Mungkin bahan yang gue sebutin ada di merek obat batuk lain, jadi kamu bisa tahu manfaat obat ini. Pertama ada daun legundi atau di sini tulisannya Vitex trifolia folium. Daun legundi kaya akan manfaat seperti mengatasi asma, mengurangi nyeri, dan menurunkan panas tubuh. Selanjutnya ada jahe. Jahe adalah pilihan yang sangat baik untuk mengurangi peradangan dan peredakan batuk. Juga jangan lupa daun saga. Daun saga adalah obat yang bagus untuk mengatasi batuk dan memiliki sifat antioksidan yang kuat. Terakhir, kita memiliki mahkota dewa. Mahkota dewa dapat meningkatkan daya tahan tubuh kamu. Jadi itu dia beberapa bahan alami yang membantu kamu meredakan batuk dan meningkatkan kesehatan secara seluruhnya.